Boso tur ku ta sigui nos atrabes di radio, televishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos sekshon di informashon di Gobièrnu di Kòrsou pa awe dia 28 di mart di aña 2020. Durante di e seshon aki, informashon importante lo wòrdu kompartí relashoná ku desaroyonan último desaroyonan di coronavirus na Kòrsou. Huntu ku nos awe den nos sal nos tin nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath, kende tambe. Económico señora Giselle McWilliam y tambe dòkter Izzy Gerstenbluth, epidemiólogo. Promé ku nos bai pa e mandatarionan, nos ta pasa palabra pa dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter. Bon dia Shonan tur, danki atrobe pa risibí e mensahenan i notisianan nobo ku tin. Pa ku e resultatonan di tèstnan ku a sali di ayera, tin un par di pending ainda ku no a drenta, esei ta bai drenta den mas lat awe tardi. Un di e kasonan ku m'a raportá anteriormente ku tabata inkonklusivo a bira negativo, esta ku nos ta pensa por ta e persona ta tin e virus pero en todo kaso e ta over, e ta kla, e no tine mas, ke mende nos no por konsider'é un kaso positivo. Anto tin un kaso positivo derbei, ke mende esei ta buta nos tasa yega nuebe na tur ku nos ta tèst na Kòrsou ku ta positif. Anto e esun ultimo ta den hospital awor aki. Kimen nos tin un opname di den hospital tambe di unu. Mi kier a eigenlijk amplia riba e necesidad di step up, locual gobierno ta bezig cune awor aki pa tuma aun mas medida di con esey ta necesario. Anto por ta p'esey mi ta referi un rato na e pantaya. Akinan atrobe mi ta reiterá lokual nos a bisa ku hopi hende sa di dje kaba ku nos ta papiando over di e flatten the curve. Esei a bira un issue, flatten the curve, pero kiko ke men ta rekordá tambe ta un idea no nobo, ta algu ku nos ta usando den epidemiologia basta tempu kaba ku a mustra tambe un bia pasá tambe ku nos a usa riba datosnan di diesnuebe diesocho, tempu ku ta tin H1N1 di pandemic flu na na 2009 tambe nos a us'é. Kiko esaki ke men di? Esaki ta mustra si bo no tuma medida E manera ku e epidemia lo desaroyá den bo pais ta e e boog mas grandi, no? Esei ta lo lokual lo a pasa, ke men di bo mira, esei esei ta bon? Is dat oké? Si? Si si bo no tuma niun medida laga e epidemia tuma su kurso normal, bo ta haña un kurva asin'aki. Kiko esei ke men di? Ku na dado momento bo ta mira ta baha tur hende a haña malesa, mayoria hende a haña malesa, anto e malesa ta bai. Pero esaki, e liña aki ta e kapasidat ku bo sistema di salú tin. Bo no tin mag di laga algu surpasá e kapasidat ei, pasobra si no nos ta drenta den problema. Den problema no solamente pa e malesa mes, pero Konan regular ku ta pasa tur dia, hende ku ta haña atake kurason, dalmenti di outo, etc. Etc. Na dado momento ku bo surpasá bo kapasidat den bo kuido intensivo, den e kantidat di kamanan ku bo tin available pa duna beademing, bo ta surpasá esei, anto e ora bo ta haña bo den un situashon kaminda mas hende lo sufri, lo a haña daño, lo muri. Ku normalmente esei lo por wòrdu evitá. Anto daar gaat het om. P'esei tin ku tuma medida ku nos no ta surpasá e liña ei. Esei nos ta papiando di dje. Anto p'esei bo tin ku tuma medida pa e kurva no bai asina ei. Pa bo stèl e uit pa duna bo tempu pa prepará, pa bo sòru ku e impakto total no ta dje haltu ei, ku e total kantidat di hende ku ta sufri, ku ta bou di henter e graf ta ménos i ku bo no ta alkansá e liña krítiko ei. Esei ta lokual nos ke men di ku flatten the curve, ke men bo ta pusha e kurva pa e banda aki, anto bo ke buska un manera pa keda bou di e liña krítiko. Ta spera esei ta duidelijk. Anto kiko kiko nos a hasi? P'esei juist nos a stòp, p'esei mi ta ke kòrda, nos a stòp e invoer. Ke men di e hendenan ku ta bin di lugánan ku ta kore, kaminda nan ta kore mas riesgo pa nan wòrdu infektá, nos a purba stòp esei pa e no yega nos pais. Ku esei ya kaba bo ta pusha e kurva e banda aki. Bo por tene esei, mientrastantu a sera e fronteranan, a sigui sera frontera pa mas, promé nos a kuminsá ku Europa, despues a sigui pa resto. Anto asina ei bo ta bai time, bo ta sòru, anto esei bo ta mira, mi lo mustra esei, e kantidatnan ku nos ta raportá ketu bai ta individualnan ku ta keda isolá. Kon nos sa? Pasobra e kantidat di hende, nos no tin niun motibu di pensa ku na Kòrsou e vírus ta aktua otro. Ke men di e sifranan ku nos ta duna semper, ku 80% di e kasonan ta kasonan leve, 15% nan ta mas severo, 5% ta e kategoria mas severo ku tin. Den e 5% nan hende ta bai intensive care. Den e 5% nan tin un grupo ku ta bai fayesé. Nos sa. Anto esei, si esei ta konta pa tur pais, anto ta konta pa Kòrsou tambe. Un manera di kon nos por mira dikon nos ta bisa ku no tin transmishon lokal ainda ta pasobra nos no ta mir'é den hospital. Hospital ta tèst mas tantu ku nos òf mesun tantu, te ku awor aki for di hospital ta tin sero. Awor por sierto tin un hende den hospital, pero e kasonan ei ta limitá ketu bai. En p'esei nos ta bisa nos no a yega kaminda tin transmishon lokal. Kiko esei ke men di ku no ta kasonan importá so, paso hendenan ku tabata di afó anto a infektá afó a bin kuné aki. Ora bo tin transmishon lokal algu otro ta bai pasa. Laga nos sigui e siguiente kurva pa mi por splika esei. Bon, esaki ta lokual a pasa na Hulanda. Una bes ku e vírus kue den bo den bo pais anto e kuminsá transmití lokal, bo ta riba un kurva eksponensial. Esei ke men di ku e kresemientu di e kantidat di kasonan den bo pais ta krese bai gol. Anto ta mas difísil pa bo kontené, anto e ora bo tin un problema pasobra si e sigui bai asina bo por imaginá bo ku bo ta bai krusa e liña, esun krítiko pa bo capacity, pa bo kapasidatnan di di kuido. Laga nos sigui duna un otro ehèmpel. Esaki ta un graf di Panama. Bo por mira esaki ta e curva teoretico cu nan lo sigui, anto nan ta riba dje, of ongeveer akinan nan ta core riba dje. Si una bes akinan ainda no ta tin transmision local, ainda e tabata casonan importa, anto aki una bes el a drenta e pais, bo ta mira cu e ta sigui e curva bay ariba. Kiko ta e situashon na Kòrsou aktual? Último slide, anto yori mi ta stòp. Esaki ta Kòrsou. Esaki ta e liñanan teorétiko segun modelonan ku nos ta bisa kon algu por bai. Bo tin un low, average i upper senario ku nos a buta. Tin yen di senario, pero pa no hasi mas kompliká nos ta lag'é na esaki. Esakinan ta e kasonan individual ku nos ta mira na Kòrsou. Bo ta mira ku nos ta bou di e ondergrens. Het liefst nos ke keda einan. Pero una bes nos tin siñalnan ku transmishon lokal ta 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 wòrdu introdusí, ke men nos tin e ku no solamente hende di afó ta bin, pero nos mes ta bezig di transmití, esei ta hopi mas difísil pa bo kontrolá. Anto si nos no tuma medida e ora ei, e ora ei nos ta bai drenta riba e curve, anto nos ta subi bai. Anto asta e curve mas abou ya caba por trece nos den problema cu nos capacidad di cuido. Anto esey ta e motibo, shonnan, dicon awor aki lo mester sigui tuma mas medida pa evita e transmision local. Anto esei ta e base dikon ta bisa awor ki shonnan nos ta step up. Esei nos a bisa basta tempu kaba. Kòrda tene distansia. Den kuminsamentu nos a bisa tene distansia paso a pensa den kuminsamentu di e malesa ku ta hende ku tin síntoma so por pasa e síntomanan òf por pasa e malesa pa otro. Awor nos sa tiki mas. Nos sa ku por ta asta un dia òf un tiki mas promé ku abo bira malu bo por pas'é. P'esei nos a bisa e mes un mensahe di keda na un distansia, no solamente ora bo mira hende tosa, pero tene distansia. Nami dos. Di esei esei a bin. Ke men di e mensahe no ta otro, solamente nos ampli'é. Gewoon nos ta bisa ora ki kòrda tene distansia, pasobra bo no sa. Anto esei ta importante si nos ke evitá ku ta transmití pa nos no yega den e curve mas ariba, tene distansia ta importante. Anto kon mas nos tin ku tene distansia? Por ta tin ku tuma mas, no por ta nos lo tin ku tuma otro medida pa mas tantu ku ta posibel. enkurashá sòru pa hende keda kas si no tin mester di sali, pa nos tene distansia mas tantu ku ta posibel. Anto tur e medidanan ku gobièrnu lo bin kuné a korto plaso ta dirigí na sòru pa nos no yega riba e liña òf si ya kaba ta yega riba e liña, yega riba e liña mas abou ku ta posibel. Anto esei ta e base di kon mester tuma medida pasobra nos sa ku una bes bo yega ku bo tin transmishon lokal, esta e no ta bin di afó mas pero nos mes ta bezig plam'é rònt rònt di nos poblashon, bo ta yega den un liña ku ta hiba bo den problema. Esei ta e mensahe. P'esei nos tin ku tene nos mes na distansia. Mikel a gesi di. Danki dòkter. Pa elaborá mas aun ainda riba e tema di coronavirus, nos ta pasa palabra pa nos Prome Minister señor Eugène Rhuggenaath. Minister. Danki, danki pa boso sintonia, pueblo di Kòrsou, rumannan, un felis meinta. Mi ta kere e pantaya ta kla i esei ta konfirmá tambe Ku tur e medidanan ku nos a tuma, asta medidanan di prekoushon, por ehèmpel pa inforsá i mantené e distansha físiko, na mi dos esei a bira tabata nesesario. E tabata hustifiká tambe, netamente pa nos evitá ku nos ta importá e vírus den nos pais den un kantidat ku ta surpasá nos kapasidat pa sigui perkurá pa kuido i kuido médiko i tratamentu pa nos hendenan. Esei nos a tum'é na ora i nos tabata un stap dilanti. Den mes orsea nos a bisa ku nos lo sigui tuma tur medida nesesario pa evitá ku nos tin un situashon den nos pais ku nos no por kontrolá i tambe kaminda nos no por sigui proveé pa kuido i salú di nos hendenan. I ta p'esei mes, manera nos a mira, apesar ku te na e momentunan aki nos no tin kaso, nos no tin evidensia, nos no tin prueba ku ta tin transparensha di e vírus aki di persona pa persona, nos mester sigui kana un stap dilanti. Te ainda, manera dòkter Ezi a splika, tur e kasonan ku nos ta tini ta importá. Ta hendenan ku a binti afó òf hendenan ku a bai afó i a regresá nos pais. I ta p'esei mes, pa sigui kontené esaki, manera keda anunsiá ayera, nos a tuma un desishon mas pa desde djaluna awor 30 di mart, personanan residente di Kòrsou ku ta biba akinan ku ta regresando tampoko no por yega nos pais. Pero pa nos keda un stap dilanti i mirando e kurva i pa nos sigui keda pabou di e kurva i tambe evitá di tur manera, i laat mi pone asina aki, nos, ami, pero huntu ku mi gobièrnu i tur esnan ku ta trahando tur e dianan aki inkansablemente, lo no ke keda sin tuma niun paso kaminda por a evitá transferensha di e vírus aki di un hende pa hende i evitá plamamentu di e vírus aki den nos komunidat. Drastic times require drastic measures i ta p'esei mes, apesar ku e por sinti drástiko, apesar ku asta e por sinti ku ta medidanan kontra nos mes pueblo, e ta netamente pa spar bida i pa mantené, bo bisa, salvaguardiá salubridat di nos mes hendenan. Di nos grandi, di nos yunan, di nos famianan, di nos rumannan i nos koleganan. Pasobra e vírus aki no ta diskriminá i e no ta basilá, i e ta peligroso. P'esei, for di awe djasabra 28 di mart, nos lo bai introdusí un toka de keda. Esaki ta nifiká ku for di nuebe or djanochi te ku seis or di mehinta no por tin hende riba kaya. E toka de keda aki tambe ta keda na vigor te ku un propio anunsio. Kiko esaki ta nifiká? Un bia mas, esaki ta nifiká ku niun hende por ta riba kaya entre nuebe or djanochi i seis or di mainta kuminsando awe djasabra 28 di mart. Na kas tambe ta nifiká ku no por tin fiesta. Klaro ku nos mester ta na nos kas i hendenan ku ta biba serka nos na nos kas por ta den nos kas, pero no por ta e intenshon ku nos ta bai invitá hende bin nos kas i krea netamente agromashon di hende na kas manera te ainda ta sosodiendo. I si ta kuidando un hende na kas, por ehèmpel nos tin famianan ku nos ta kuida otro, esaki naturalmente por sigui, pero Mientrastantu ku esaki no ta tumando lugá, kaminda hendenan tin ku subi kaya despues di nuebe or pa bai kuida un hende na kas. Naturalmente nos tin, manera nos a bisa, funshonnan esenshal pa nos pais ku tin ku kontinuá. I pues e funshonnan i profeshonnan vital aki por ta riba kaya despues di e orario di nuebe or djanochi, Solamente si ta nesesario, por ehèmpel un kaso di emergensia òf pa bai un lugá di labor òf pa hasi sierto trabounan nesesario riba kaya, semper i kuando ku e personanan aki ta keda identifiká. Natural nos ta papiando kinan di polis, dòkter, enfermero, pero tambe un bia mas kasonan di emergensia spesífiko. Kompanianan di seguridat. Ku tambe ta keda identifiká komo komo tal, tambe por ta riba kaya despues di nuebe or djanochi, komo ku nan tin un papel tambe den sòru pa seguridat di nos hendenan. Negoshinan, Negoshinan, empresanan tin ku sera seis or djatardi, ku eksepshon di supermerkado, Toko, botika, pòmpstashon, restorantnan por sera un ora mas lat, esta shet or djanochi. Mi ta ripití, supermerkado, hardware, botika, toko, pòmpstashon, restorantnan por keda habrí te shet or djanochi. Nuebe or djanochi un bia mas tur hende mester ta na kas. Ta nifiká ku trùk di pan i restorantnan no por sigui hasi negoshi despues di shet or. Ke men di komo ku tur hende mester ta na kas despues di nuebe or, no por tin negoshi habrí anochi. Pues, ta konta pa trùk di pannan i restorantnan tambe. Klaro ku nos tin ku yega nos kas, pues transporte públiko lo keda operá te ku nuebe or djanochi pa transportá klientenan Hendenan ku a kabi traha por ehèmpel shetor pa nan por yega kas nuebor. Esaki lo duna sufisiente espasio. Nos lo sigui duna informashon na e próksimo dianan, por ehèmpel mantelzorg ku ta hopi importante pa nos komunidat. Nos lo duna informashon kon esaki ta wòrdu identifiká di tal manera ku e kuido importante aki, e kuido spesial aki tambe por sigui. Natural tambe tin empresanan i kompanianan den nos komunidat ku ta traha ku ku shift òf warda, tambe esei mester wak maneranan i lo nos bin implementá maneranan pa tin propio identifikashon pasobra esaki komo minister president di e pais aki mi ta duna e instrukshon aki. Toke de keda ta konta pa nos tur. Nos tur mester ta na kas, eksepto eksepshonnan ku mi menshoná for di nuebor djanochi. Ban kumpli kuné. Ban hasiel huntu pa protehá nos propio bida i di nos sernan kerí i nos bisiña. Pasobra nos ta sigui e indikashonnan médiko, nos lo sigui bo bisa informashonnan ku nos ta haña entre otro di nos kuerpo polisial i timnan di inspekshon i nos ta keda prepará pa tuma medidanan adishonal si esaki ta nesesario pa bo protekshon. Mi ta keda te aki yamando danki. Danki Prome Minister pa e manteniendo e mesun tema aki di coronavirus nos ta pasa palabra e ora ei pa Minister di Desaroyo Economico Minister McWilliam. Danki señor Figueroa, un feliz atardi na pueblo di Kòrsou. Komo Minister di Desaroyo Ekonómiko mi ta kere ta na lugá pa mi informá i anunsiá i enfatisá ku despues di hiba kombersashonnan ku e asosiashon di supermerkado i importadornan di kuminda, klaramente manera ya kaba nos a bin ta trese dilanti ku no tin ningun problema pa loke ta trata nos stòk di kuminda i bibida akinan na Kòrsou. Manera bo san sa, e stòk normal ku tin ta di dos luna i semper tin un luna di stòk na kaminda. As we speak, na e momento aki, nada no kambia, tur kos ta mesun kos. Esaki mi ta trese dilanti pa enfoká, pa enfatisá i pa bisa tur hende ku no tin motibu pa hansha bai supermerkado. Klaro, fin di siman, fin di luna, tur hende tin, ta normal ku nan ta bai hasi nan supermerkado, Pero cu tin otro dianan den e oranan cu ya caba Minister President a anuncia cu bo por bay haci bo su bo comprasnan cu trankilidad. Esaki ta algo hopi importante so mi sa cu como ser humano hopi bia nos den e situacionnan aki nos ta mira cu e nan ta drenta den un tipo di hansha di cumpra hopi cuminda anto esaki. Ku e anunsio aki mi ke trankilisá bosan ku esaki no ta nesesario. Pasobra kòrda ora bo kumpra dimas por ta bo ta stroba un otro famia di kumpra loke abo tambe mester pa bo famia. Ban mustra ta tin solidaridat ku otro, trankilidat ku ta e kos di mas importante. Mi tin ku bisa mi a pasa diferente supermerkado i tiki tiki mi ta mira ku supermerkadonan ta bisa ta adaptá pa asina e hendenan por tin e distansia di dos meter manera nos a bin ta pidi pa asina evitá ku e krísis invisibel aki por afektá nos i hasi el un problema realmente mas grandi ku nos tin kaba. Mi ta aplodí supermerkadonan i tambe kada un di bosan ku ta bishitá supermerkadonan pa mantené i keda ku e distansia aki pasobra nos no ta hasié solamente pa gobièrnu pa imponé algu di bosan, nos ta hasié pa Cuida bosan, pues esey ta nos deber y mision como gobernantenan di e pais aki. Mi ke kan termina bisa cu un bia mas cu supermercadonan tin suficiente stock, tin suficiente den supermercadonan, patras tambe den nan storage room y tambe na caminda manera semper a bin ta tin akinan na Corsou. Ke men sali bo cas, Corda bay bo so, menos hende para den den rey, menos hende supermercado ta mas miyo, asina nos ta proteha otro, mantene distancia y haci por fabor e comprasnan cu ta necesario pa bo famia e dianan aki y tene cuenta cu tin otronan despues di bo cu tambe ta bin haci compras. Un felis djasabra y man mantene nos mes na reglanan cu nos ta pidi n'e momento aki cu por ta un tiki dificil, pero mi ta kere cu pasenshi, humanidad y solidaridad pronto nos ta sali y nos ta flatten e curve ey por completo akinan na Corsou. Masha danki. Danki Minister McWilliam y prome cu nos clausura e sesion di informacion di awe nos ta pasa palabra bek pa Prome Minister. Minister. Ja, goedemiddag voor de Nederlands sprekenden onder ons, inclusief onze gasten. We hebben net aangekondigd dat we vandaag een avondklok zullen invoeren vanaf 9 uur tot 6 uur 's ochtends. En wat ik wil aangeven is dat wij vandaag ook informatie in het Nederlands zullen uitgeven om u te informeren. Lo mismo para los, la gente que hablan español, vamos a introducir hoy para su protección un toca de queda que está vigente desde las 9 de la noche a las 6 de la mañana, pero vamos a enviar información que mantienen bien informados porque le toca su vida, le toca su salud y estamos aquí para protegerlo. Son medidas necesarias y lo vamos a comunicar en esta tarde. Gracias. Danki nos Prome Minister. Y di e forma aki nos yega na final di e sesion di informacion di awe dia 28 di maart di aña 2020. Mi kier a suplica tur e nan cu tin pregunta ainda over di asuntonan relaciona cu coronavirus, yama na e number 93 20. Si bo no por manda un mensahe por escrito, yama kinanan, nan lo zorg di pone bo den e direccion corecto. Tambe sigui nos pa via di nos website www.gobierno.cw y tambe riba nos Facebook pagina cu ta Gobierno di Corsou. Subscribi tambe na nos plataforma di WhatsApp cu ta sinku seis kuater sero kuater kuater sero caminda cu bo por manda bo preguntanan y bo ta ricibi tambe calke update cu nos por tin den momento cu e updatenan ta bay saliendo. Mi ta kere ku mi por deseá bosonan kada unu pasa un bon atardi i nos ta mira otro mañan mèrdia na e mesun momento, mitar di diesdos. Covid-19, coronavirus. Wat moet je doen als je je ziek voelt? Heb je geen symptomen? Vermijd drukke ruimte.